Junta, building better Africa. 13 January in the year 2026 tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema ya Luntha ndipo ine Moses Magawa pamakita ndi Kalista Kamwendo amene tugirana ntchito limodzi ndipo timafuna timve kuti kodi maganizo anu ndi otani pamene nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yayankhula ndithu nkatikati momva makamaka maganizo anzika pogwirizana ndi ndondomeko ya zachuma imene posachedwa apa boma likhala liunika komanso nduna ya zachuma ikhale ndithu ikubwera poyera kumafotokoza miyezi ikubwerayi kuti ziyende chonje ndi ziyende chonje. So iwowa atero kuti amalawi ayembekezere kutsika makamaka kwa mtengo wachimanga miyezi imene ikubwerayi, koma zimenezi sizidakomere anamiwa amene ndi mkulu wa bungwe lija la SIDET pamene anena kuti ganizo limeneli akuti loti chimanga miyezi ikubwerayi chikhale chotchipa kapena chotsika, akutero kuti sikuwaganizira amalawi chifukwa fetereza ndi wokwera mtengo, ndiye kuli ngati kugwetsa ulesi alimi. Tili pomwepo ndiye timafuna titamva potengera kuti nduna ya bomayi Mwanamveka akuyendayenda ndithu dziko lonse la Malawi, anayambirira ndithu ku BICC mu mzinda wa Lilongwe msabata yatha, ndipo sabata ino anatulukira ndithu ku Mzuzu kumene amakafunsa maganizo a anthu kuti kodi mufuna mu ndondomeko ya zachuma ya 2026-2027 national budget ioneke motani, zimene mufuna kuti zikhalemo nzotani. Ndiye anthu akumakhala ndi mwayi, ma stakeholders osiyanasiyana, ma organizations akumakhala kumene kumapereka maganizo, amafunsa nduna ija nduna kumayankha, komanso zina zimene anthu akulankhula akumazitenga zimenezo kuti mwina ziunikire mu ndondomeko ya chuma imene ikubwera posachedwa apa. Ndiye amalizira ku Blantyre kumene ndithu akhalenso akumva zimene mzika kumeneko zikuganiza, potengera kuti sangaende dziko lonse. Luntha television imayenda dziko lonse ndi mayiko akunja. Tabwera pano kuti tikambirane kuti kodi inuyo ngati mzika kodi mukadakondwera kuti mukondwere pamene mulipo Mwanamveka aikunge motani national budget pomwe ali mkati momva maganizo anzika mu ndondomeko ya zachuma cha 2026-2027 aikunge motani malingana ndi kuona kwanu ndi kuganiza kwanu kuti dziko liyende mukuganiza motani ndi budget ya dziko inonso mutha kuyikapo maganizo chifukwa chake akubwera poyera nkumafunsa. Mwanamveka sangafike kwanuko, angofika m'mizinda itatu yokha nkufunsa, koma inuyo Luntha ili kumeneko Mwanamveka panopa akuonera, sitinganene kuti asemphana ndi program imeneyi, ndipo nduna zaboma zikuoneranso mmene tikukambirana pano, kakhalenso mwina president amene akhoza kukhala akutsatira. Timve maganizo anu national budget ya 2026-2027 mulingalira kuti mukhale zotani mmenemo. Tionebe apa kuti ambiri ambagogoda. Mwaswera bwanji pa line apa? Mwaswera bwanji bwana pa line apa? Mwaswera bwanji? Ayi ndaswera. Tikudziweni kumene tafika choyambirira madzulo ano. Ine ndi Chimwene Ngoma, ndikuimbira ku Igwendeni. Ku Igwendeni timve kuti maganizo anu ndotani mu ndondomeko ya zachuma, ngakhala anamiwa akhwacha zina mwa zimene akufotokoza kuti chimanga chichipa kwambiri chaka chino chifukwa chakuti ndondomeko ya boma akutero kuti zonse akuyika mchimake kuti anthu asafe ndi njala iyayi, koma anamiwa ndi anamiwa kuti kumeko nkusaganizira amalawi. So za anamiwa zili apo mukhoza zipanga comment, komanso timafuna titamva maganizo anu budget iyende motani chaka chino. Ine ndikuona kuti maganizo a nduna imene ikunena Mwanamveka maganizo abwino kwa basi. Regardless kuti fetereza ndodula, komano chimangacho chikuyenerabe kuti ikhale chosika, nanga si boma ali ukhanga dilira ngolowa kumene likhala lukhonza zinthu pang'ono. Chimanga chikashika ndeudapo wakhanga tidakuyapanga phase 1. Okay. The next time ndiyembekezere kuti aona kuti zasepteza tapanga bwanji itatsoko. Nathokoza kwambiri kuti iwa in support by idea yona kuti chimanga chikhalepo chotsika mchaka chino.
ndipo tithokoze kuti munayimba foni kuyambirira mukhale ndi usiku wopambana. zikomo kwambiri. Zikomo tikukambirana za amene budget iyenera kuyendera. Budget yosiya munthu ndi ya dziko lonse. Thokoze ambiri amene abwera pa Facebook live atikaso tikuterengaso ma comment kumeneko watching live from Central of South Africa University of Free State. Uthokozeni kwambiri muzichulaso dzina lanu poti pa Facebook pamakhala mayina odzipatsa odyera nzina zotero kuti tizitha kutchula tibalance mbali zonse. Mutha kuyimba foni yanu pereka maganizo anu kuti muganizira kuti ndondomeko ya chuma cha 2026 2027 chikomere nzika zonse amwanamveka achite zotani mbudgetimo. Zimene tikukambirana madzulo ano. Mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera bwino kaya inu? Taswera. Timve dzina lanu komanso maganizo anu. Ine ndi Kingsley Jeke ndikuimbira kuti Wonde. Perekani maganizo anu bwana Jeke kuli Wonde. National budget 2026 2027 amwanamveka achite zotani menemo? Inetu ndikanakonda kwambiri amwanamveka atenge maganizo angawa chifukwa anthu ambiri akudandaula kuti chimanga chidutsika mtengo za 20,000 zija chifukwa kugula fetereza modula. Okay. Ndicho mwaka nachita mu budget yawo yomwe ikubwerayi akhale ndi ndalama zoti apange subsidy ku makampani amene amaitanisa fertilizer maiko akunja ndikuwapasa ndi cholinga choti chimanga chizapijeni fetereza zikhale potsika mtengo. Apapa chimanga chimene chatsirira mtengo boma ilili zili bwino kwambiri chifukwa anthu ambiri akumudzi akusangalala. Anthu ochepa ndi amene amasangalala nthawi ijayi. Komano chomwe chingachitika bomalo akamapanga budget yawo yayikepo ndalama zina zoti zithandizire kuti azapereke ku makampani amene amaitanisa fetereza. Maganizo anga ndi amenewo. Tathokoza bwana Jeke kuti mwatero kuti aganizire kwambiri kuyika mtengo wa fetereza omverera kwina aliyense. Thokoze kumva maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri. Kupitira kumva maganizo anu simungapite kwa mwanamveka olokwayimbira foni sangakuyankheni panopa akhoza kumva direct Luntha television imafika ngakhale pena paliponse. Palaina mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera bwino kaya inu? Ndaswera maseko takulandirani kwambiri. Zikomo. Aperekani maganizo anu kuti kodi muganizira kuti mu budget imene ikubwera mtsogolo muno amwanamveka kuyenda dziko lino mafunsa maganizo sangakafunse kukasunguko kubwera kumeneko kuchamama uzakufunsani inu amwanamveka aunike ziti budget imene ikubwera ya 2026 2027. Okamba chilungamo dziko lathu lino tidzirelo kuti amalawi ife tilibe kothawira. Chifukwa chakuti sunga katenge chifukwa tidzigwiritsa ntchito oti ulimi ndi business. Ulimi ndi business. Le sunga kagule materials a ulimi 175 chimanga dzakugulire 400 sizotheka. Chifukwa kuti chimangacho kuti chikhale chimanga panopa ali tikudzimana tikusala kudya chifukwa choti tikwaniritse tipeze fetereza. Koma kuti panopo ipeze 200,000 pakhala ntchito. Ndiye mwina maganizo amenewa akamachita adziona onena kuti iwo alimenepo chifukwa cha mavoti athu. Koma akachita zoti asangalatse aprofesa nkusiya mtundu wa Malawi anthu 3 point chakuti icheda vora ija kuti tidandaule ndekuti mavoti amene aja akupatsa anthu wena. Koma iwo wadakona onena kuti kodi anthuwa akusangalala chifukwa cha ziti. Koma kuti adzatsitse chimanga Malawi dzulo ndinanenaso kuti muno mudzakhala njala yowawa. Mukudana nkuti anthu atsakhale pabwino kuti adzigula chimanga mochipa like 20,000 simungaone kuti nzabwino zimene? Ndi zabwino koma Malawi ndi olimbikira ndipo palibe woyangasangalale ndi mtengo umenewu kuti tidzikagulitsira 400 kaya ndama zingati kuti tikatuka 20,000. 20,000 panopa ndi chakudya cha mmawa chokha. 20 ndi mmene pano pakalundu alili pa sitolo kapena pa nsika. Kwa ifeyo ngati anthu akumidzi ndi chakudya cha mmawa chokha penaso safikira. Pama angodzuka mpaka odikira sima 12 koloko. Osagula kwalo chitumbuwa cha 200 kwacha ayi. Ndiye chidzakhala chowawa kuti pano pa fertilizer ndi mmene mtengo lili nalipa cha mama dzulo kunsika. Fertilizer wina wafika 200,000. Pa shop ina. Ndiye iweyo pange budget ukagule fertilizer uja marumba kaya mfolo ndekuti ufunika ukhale ndi 800,000.
chili chinthu chopweteka kuti kumapeto kwake fertilizer amene uja wagulo 800,000 oja chinthu chake akakugule 150. Chinthu chopweteka ndipo sitidzakwanitsa ulimi wa 2026 kulowa nawo 2027 sitidzakwanitsa kudzakhala mavuto ochuluka chifukwa mwina iwowo adakanena kuti ineyo ndakhala pano pa mpando ndi okwana 3 chakuti fertilizer otsika mtengo uja adakamuyika so anthu amene apindule okwanira aja adawaforera aja 3 chakuti ndekuti sidakabalasane damalipo at least bola koma 1.1 ya anthu amene apindule ndi zotsika mtengo anthu 2 chakuti amene agule fertilizer modula ndipo chimanga chilibe mtundu wina aliyense amalima choyera sichingadziwike kuti chadathira fertilizer wa 10,000 sichingadziwike kuti chadathira fertilizer wa 175,000 kapena 200,000 chimanga kukhala kuti mchimanga. Ndiponso ine ndimaona kuti pa Malawi pano malonda amene ali oti ndigwitse ntchito chichewa choti malonda ongopusa ndi mchimanga chifukwa chimanga amanena ndi mwini amene ali ndalama osati iwe mwini wake. Ndizomvetsa chisoni kuti adzinena kuti athumba uyambiro gasiri lizidzagulidwa pa 20,000 kodi fertilizer kapena titelo chifukwa adzonika konsekonse fertilizer adzeka poti akungwika mtengo chimanga chifukwa adakamaulula kuseli kuti fertilizer adzakhala mwina 15,000 pathumba otulayo kuti tiwike mtengo otulo umene 15 iwo pambuyo pakadzidza tichimangachi tidzigula 20,000 sitingadandaule mpang'onong'ono pomwe ndipo aliyense akhoza owombera m'manja. Alright, so Amaseko, just some seconds pa Facebook apa tili ndi anthu ena. One comment imene ndaipeza Stanley Yotam is it akuti chimanga chitsike akudandaulawo ndi anthu achuma chawo pamene akumuzi sanga kagule 50 kg pa mtengo wa 100,000. What's your comment? What's your reaction? Ndi abodza amene wasakometse chifukwa chakuti iwowo ndi mmene alili kunyumba kwawo ine ndiyankhula pano ndimakhala kumudzi ndipo ndili pamudzi. Okay. Ndikuyankhula izizo chokera pasi pa mtima ndiponso mwina wena akufuna kwabwino zimene ndiyankhulazi akuziona kuti nzolondola chifukwa sangayike chimanga kuti adzidzatigula 20,000 fertilizer tagula 170 limene lolonde kuti sikhalidwe ndipo ndi kufa kulipo Amalawi. Okay. Ndene ndingorelo pomaliza pako nena kuti chimene tinkafuna si chimene lero chutulukachi chifukwa tinkono nena kuti ngati katundu ali wokwera pa nsika ifenso tikugula katundu wokwerayo ndiye tilime mbewu zathu tikagulitse mokweranso zimenezo zinali bwino koma kuti tinene kuti tagula fertilizer 200,000 akandigulire 300 kwacha pa kilo chimanga ineyo nona ngati kuti sikhalidwe labwino chifukwa chakuti Amalawi tinzunzika. Tathokoza kwambiri kuti maganizo anu mwapereka Amaseko mukhale ndi usiku opambana palaini pationenso ena. Zikomo kwambiri. Zikongwirira kumva maganizo amjika. You know, we've got a lot of comments pa Facebook page. You can go there. Ndikuona so tizikhala ndi iwo amene akukhala ndi constructive ideas pamenepo chifukwa ena amatha kungoti we are following tifuna tionenso kuti tikhoza kumayankhulako zoto. Maswera bwanji palaini apa? Ndaswera maswera bwanji bwana. Bwana ine ndaswera tufuna tiunike budget ya 2026-2027 mene ingayendera mwanamveka kumva maganizo sizobisaso ya dzina lanu komanso comment yanu mu 2026 budget mukuyankhulapo zotani ngakhale ena kuti kutsitsa kwa chimanga sizathandiza nzika zimene zimalima. Ine Hastings Nyasulu kuno ku Mzimba North. Ndine maganizo kapena fundo zipo zingapo. Go ahead please. Fundo yoyamba ndikukhulupirira kuti dziko kuti likhale bwino olo likhazikike pa china chilichonse chikuyenera kukhala ndi chakudya chokwanira. Okay. Kodi chakudya chokwanira chingabwere motani? Chakudya chokwanira tikuyenera kuwapempha Mwanamveka kuti Mwanamveka kuthengawonso akapemphe kwa bwana amene ali profesa kuti atithandize ma fertilizer okwanira wotsika mtengo. Okay. Chifukwa fertilizer ukatsika mtengo zikhoza kutithandiza zedi. Okay. Ndiyankhulenso fundo yonena kuti pakali pano challenge yaikulu kwambiri yomwe tinayo m'mamizi muno ndi fertilizer tilibe wamakoponi sikupezeka ku shopu wadula ndalama sizikuoneka ife sitikugwira ntchito.
chimanga chadula pansika kuti tigwire timaganyu tikulephera kudyesa mokwanira chifukwa chodula kwa zinthu ndeno ndimafunitsisa kuti amwanamveka achimvesese kunena kuti atakhala ndiwo ali kumudzi moyo wopweteka umene tikukhala enafe kusowekera kuti pa tsiku kusapeza ndi 10,000 nanga chimangacho ngati chikukhalabe pa 20,000 tidyesa anthu ndeno ndimapempha kwambiri kuti tikumbukire abwana athu kalero Dr. Bingwa Mutharika anali ndi green belt imene zero budget idapa nsanje tuchitipa tinalibe njala chimanga chinali chambiri ndalama imapezeka fuel mapezeka nde akatiunikira kukunkhani yazi pama inputs olimirawa nde kuti wani chimanga chizakhala mtengo chipa next season 2 fuel zakhala good in price 3 njala izakhala yochepa tilinganizanenso kunena kuti kodi ena asagwira ntchito pa moyo wawo ndi anthu kuti amadalira kutenga khasu kupita kwa munthu wina ukagwira ganyu ganyu amene akugwirayo ndionena kuti aukadyesa family kupitisanso mwana ku sukulu kodi angakwanise deire kukagula thini 20,000 pomwe ye munthu akupeza ganyu wa 5,000 ndiye timapempha pamenepo poti amwanamveka ayimirirepo kwambiri nkhani ya chimanga itsike fertilizer achisisire ndikudziwa alipeza government mu mavuto ndochuluka sizoti GPP ingamalize lero ndi lero ndi likhala bodza koma kumbali yawo mwanamveka ayesere ndithu kwapempha bwana Peter fetereza upezeke madepota anthu apezeko makoponi kumudziku chifukwa kuli anthu okalamba ambiri oti mwina iwo pa moyo wawo chabwino lotisa upeza ndiye amwanamveka anakazifunsa kunena kuti mene iwowo akamanena kuti ndikupita kulancha mamva njala wina kupita lanchi omwe yakupita kukadya iwowo wina ukagona ni njala kuti moyo pamenepo ndiye kuti ukuyenda chimanga atisisire chibwere less than 10,000 mwina chitere ma 12,000 koma 20,000 chadula kwambiri bwana chichipe kuchoka pa 20,000 yes tsapano chabwino ndadzidzimuka kwambiri poti ena kuti ngakhale 20,000 ndio chipa kwambiri ndeno mukutsitsaso kwambiri kuti mbudgetimo aunikemo kuti 10 to 12,000 bag ya 50 kg amwanamveka kodi bwana tisamayankhule mobindira ndevu mkamwa nthawi zina poti timakhala tikuyankhula amene mwachitiramu that is better koma nthawi zina tati amabwera mmamizimu ndikumapasa ufulu anthu am'mamizi kuti aziyankhula osati kuti asogolera amene apeza m'mizi koma anthu am'mizi aziyankhula I think akhoza kupeza vuto lenileni kuti chikuchitika nchani m'mamizimu wina kuyankhula kuti 20,000 pali bwino iyeyo akutengera mmene alili iyeyo kodi winayo ndimene salili chimene ndayankhula chonye nchifukwa chani tibwerere mbuyo pang'ono ndikuyambira 2016 kodi fertilizer unali pa 20,000 fertilizer unali uchipa chimanga sichimafika ku 20,000 zinthu zatembenuka kuchoka 2019 kuotchedwa kwa zinthu maofesi kubalisa izi ndizi government kusokoneza munthu umu lalowa government ina kuzapezeka unena kuti everything's changed fertilizer kukwera fuel kukwera chimanga kukwera shuga kukwera mayendedwe kukwera apo tinene kuti moyo wakumuzi taukwanisa chifukwa ena akunenawo ndandionera kuti mwina kugwira ntchito ndi business ina pakali pano chimene napanga noti ife amene tilibefe ndekuti tisaukiratu amene ali nawozo ndekuti akupanga business yawo akupitabe chisogolo ndipo kumakatha zaka 5 zomwe zikubwerazo muzapezeka kuti miyoyo ya anthu ambiri yapita pansi ine ndimafuna DPP ikhale DPP yakale nthawi imene tili nda Minister of Finance Malemu Goodwill Gondwe nthawi imene ija kugwira ndi Dr. Bingwa Mutharika kunali zero budget kunali green belt inakwanisa kupha njala chitipa chonse nsanje tuchitipa dziko silimapweteka nakhale chimanga timagulisa mochipa komano kamene timapeza kamakagwira ntchito koma panopa chabwino tipeze chimanga agulise 20,000 thumba ndi 200,000 kodi zithandiza amwanamveka ayimirirepo aunike njira zonse zoyenerera
chifukwa ena akungoyankhula chifukwa zawo zili pabwino. Anthu tikugona nyumba zodontha m'manyumba mwakulu. Mapepa tikulephera kugula chifukwa chani? Ndalama kulibe. Ndalama kulibe chifukwa chani? Transportation yadula. Ndi chilichonse chodula. Ndi amwanamveka akuyenda kukhala munthu wozama kwambiri m'maganizo ngati Malemu Goodwill Gondwe. Chuma achiyendese bwinobwino chifukwa kuchoka pa Malemu Goodwill Gondwe kubwera pa Sosten Gwengwe. Tasendeka mano. Tasendeka mano tisamanamizane. Chuma udindo omwe ali mwa mwanamveka sindi udindo onena kuti munthu kungomutola basi ukamsiya mu ofesi basi kuti muli ndi degree ya finance mukhoza kupanga za ndalama iyayi. Zikufunika munthu akhale munthu wozama m'maganizo, munthu wodziwa economy, munthu wodziwa kuti ndikachita ichi adandinena koma pamawa azithandiza. Zero budget anthu analira nayo. Greenberg anthu analira nayo koma tateni tibwerere mbuyo 5 years ija ya Dr. Bingwa Mutharika chimanga chimasowa. Sima sowa. Anthu timaja oloke ndiwo zikusowa ukhoza kumapala kumapano pala likuzowa malume. Ndiye mwanamveka atiunikireko ndikwapempha mwa Mulungu aende nawo akhale nawo achite nawo aonjezere nzeru. Ndikukhulupirira kuti ofesi imene alimoyo mwachokamo Gwengwe mwachokamo Andani mwachokamo Goodwill Gondwe muli mapepala history ya anthu amene akuidziwa. Amwanamveka aunike momveka bwino mwa nzeru kuti Amalawi ife atithandize. Tathokoza kwambiri kumva. Chifukwa mwanamveka akangolephera kutiunikira malume ngati panopa tikulephera kupeza uli ndi 10 million yeni 10 million kagali moto kochipa ka second hand koma dola tilibe. Ndinene kuti Malawi ali bwino pamene pa mwanamveka atiunikire tikhaiko ndi forex timagali moto used ku Japan tiguleko kaya munthu wapeza ka 2 million aguleka nkanjinga ka moto pano njinga moto paka 9 million. Bali ziko sirili bwino. Ndi wapemphera Professor Peter Arthur Mutharika kumene ali kuti Mulungu azinkana adalitsa kuti azitiganizira nafe. Mwanamveka kumene muliko ngati mukundimva ndithu ndipo chikumbu mtima chikupezeni kunena kuti ngati ine ndikumva njala wakumuzi akumva bwanji. Mwanamveka muchite chinthu cha nzeru thandizani uMalawi. Akuyikani pamenepo ndi Amalawi kuti somawa mzakhaleponso. Ziko mukwambiri. Athokoza mukhale ndi usiku wopambana kukaya uko. Imwe namweso muwe na usiku wa kupambana andi muwe na usiku wemi Yehova wamvikirirani andi chuta wawe namwe pa chilichonse mwanamveka uko wali nawo para chitumbuka chipundika andi ni wapyolere chitumbuka kuti wakwena kuganiza mwakuzama mwachibala mahati yayi kweni kuganiza mwa unthu mwazeru mwakuya para mundu waganiza mwakutondeka ndiwe chinthu chawaka mpika wawaka msuko wawaka para chidebe muli jemaji kuti timba chikulira chomene kweni pa muli machi chikulira yayi choti ukhumba mwanamveka wawe munthu wakuzama mu mtima wawe munthu wakuzama muzeru wangaopyekanga yayi na bantu asamaopyezeke ndi anthu iwo wagwire ntchito mene kwena kugwiridwa ntchito musaiwale kunena kuti pamene wina wapunthwa wina walumba wopunthwa ayamakhala kulira ndiye mwanamveka atimvere chifundo kuti Ambuye sona wachite chifundo. Tathokoza kumva maganizo ano. Zikomo kwambiri. Ndikhulupirira kuti kumene anthu akukumana kumapereka maganizo awo kukhala moto kwambiri ngati moto uli pamudzi pano anthu pereka maganizo awo kuyesera kuti kudula kuti iyayi kumabe ndifotokoze kuti mwanamvekawo amve. Alright, tipitire kumva maganizo anzika kuti inuyo mukuganiza kuti 2026-2027 budget ikukomereni achite zotana mwanamveka pa line up mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji wawa. Ayi ndaswera tikudziweni kumene mwatafika. Mwakwati ndi Mr. Madera. Amadera kukalonga kumene muli sindidziwa kuti kuli bwanji. Ayi kukalonga kuno kuoneka kuti kwabwino ndithu. Tithokoze kwambiri. Tizipereka 1 minute tsopano malingana ndi kuti ochuluka ndiwo amene ali pa line komanso Facebook yathu ndio tizigwirako. Muganiza kuti mwanamveka agwire pati ndi pati mu 2026-2027 national budget kuti zilongosoke mdziko muno zinthu. Kwambiri ndikakumbukira nkhani ya Zulu kuyankhulanso kwa Zulu kwambiri tinazama pa fertilizer. Ndisaneko pang'ono ndakula amene wachoka kumenewa. Ulimi ngati pali chinthu chimene chimalowesa kwambiri umakhala ulimi.
ende chimanga chija kuti chifike pansi pa kaya kuchigayo kaya pansika kafike kuchigwiro chindi chimanga it's very very expensive. Okay. Chikumatenga zinthu zochuluka kwambiri. Imagine kuti tikasosese munda 20,000 pa eka abwere ogawula kapeti katenge trekita amachaja 150 tikauza manyo anthu amachaja 50,000 pa eka ndio kazoti ukaiwenga bwinobwino business yampaka tutachika chimanga chichi ndi ichichi tatonola otonola ase wabweraso nayeso wachaja 1,000 pathumba makabe process imalusapo ndalama zambiri. Okay. Ndio kinene zoti chimanga chija yayi chifike mpaka na 10,000 nonanga ndiganizira kwambiri alimi komanso ndiganizira kwambiri anthu amene tinazama kwambiri ku mbewu like chimanga. Chimanga mimi ndimakambira anthu zonse chimanga si business. Chimanga si business. Si business chimanga inangokhala business mu nyango iyi mboma imene tinali koma pano patenti chitengo chimanga si business chimanga chindi chakudya. Ndithokoze kuti pano pachimanga chipena pali wonse komanso chimanga chino chosika. Komano chimanga chimene chili chipezeke pansika katundu amene tinagulisa ntchito tinagula modula amakawa. Katundu amene tinagulisa ntchito kuti chimanga chituluke sitinakatenge kunyifi kaya kukatenga kuti tinatenga ndalama zathu za nthumba ndipita ku export kugula fertilizer timagula modula. Okay. Ngati akufuna kuti chimanga chisike komanso anthu ife amene timalima chimanga chochulukirako tikhaso ni timaso amalima chimangawo asise fertilizer fakapenda kusisa fertilizer ndikutisisira chimanga chaka chammawa kukhala kuti njala chifukwa chimangacho sitizalimaso palifeya pano pangati pasento region tizasiya kulima chimangacho pazakhazo kuti chikungotitengera mphamvu zathu kapena ndalama zathu mazino sizikutani sizikutuluka ifo ulimireni business. Okay. Tikamalima olali yesi mna akamatenga ndalama kupita kunja koda katunga amafuna ku business amafuna ka profit. Chabwino chake chino tikwenda tivomereza kuti chatipana chiseko fazi mende mayembekeza sizimene zachitika nani chake chachisango. Munthu ukakhala pa business umayembekezera win and lose. Chake chino tivomereza taruza. Okay. Komano chabwino chimanga chimene ali maji chake chammawa tidzagulise banji. Garafuna tizagulise mosikirako mena kufuneyo osadusa 20,000 atisisire ku fertilizer munthu amakawa munthu sungagule thumba 170 kulimira chimanga chozagulise 20,000 thumba business ya mtundu wanji imeneyo mutiganizira. Okay. Komano mukapitiza kamene kuti yayi chimanga chisike 20,000 15,000 thumba muzozona kuti mukupha alimi akuluakulu palime akuluakulu akasiya kulima chimangacho chizasowa pansika ndenziko ikhale nkono economy ikhale ili bwino koma ngati muli njala palibe chimene chimayendapo. Tango sintha kumene boma posachedwa pa amalawi ochuluka amati ayi chakudya chikudula kwambiri zina zifukwa zimene boma limene lili kunja pa nthawi ino zidasokonekera nchifukwa chakuti amalawi ochuluka amati chakudyachi sichikuoneka kuti tsopano ena abwera akuchilongosola kuti mpaka na mzichigula ngakhale 20,000 ndiye zikuoneka kuti zimeneziso ndi vuto tsopano tipange bwanji ngati dziko. Okay, Mr. Magawa. Nthawi ya ulamuliro wakumbuyo kwambiri sanafike boma lija kusala yansi. Magusa chimanga 12,000 thumba. Magusa chimanga munachika 9,000 thumba. Fertilizer pansika tikapita timakagula 21,000. Wa sugar tikapita pansika timakagula 16,000. Okay. Zimabalance. Okay. Ulamuliro wa MCB utafika utosala yasi ndikukweza kwa katundu. Thumba la fertilizer timakaligula 140 last year. Magula 140 130. Chimanga pansika timakagulisa 70,000 thumba. Okay. Zimabalasa tikaonesesa tenti zikamba kuchilungamo. Okay. Zinthu zimakwera ifeso chimanga timagulisa somotani mokwera sitimaona sovuto nalilonse kangati mwasintha kangati zimabalasa chifukwa munthu amene amatha nthawi ya DPP wambuyo muje amene amatha kugulisa matumba
pa 12,000 amatongo kusa matumba awiri achimanga amagula tumba limodzi ya fertilizer. Okay. Mwana muliro kwa to salasi wabira uja timatogusa so matumba awiri magula so muna tumba limodzi aja na fertilizer. Okay. Chabiru chimanyasa nchona kuti zinthu zimakanga tizikukwera modani mondondo moti wiki ino ukapeza mtengo ina wiki ama ukapeza mtengo ina komano tikayang'ana pansika kwa munthu amene amapanga business endo zimabalasa. Okay. Ndiye apa pangatafuna suti zibalase asisa kufetereza chimangatisisa palibe sovuto nalilonse monse chimangatiziilima komanso zikoma nditi nkhani ya njala muzayimvaso ayi chifukwa chaka chinocho tikaenda m'mindamo muli chimanga ndipo mulungu alisekerera ziko lino koma ndi izi zambika zoti chimanga tizikusa 20,000 tu chaka chammawa tizalimaso chimangayo kiyang'ana mpewo imene chili bwino pansika tizapanga imene ndikuti chabwino alimi akuluakulu akazasiya kulima chimanga chimanga pansika chizasowa kuti chasowa chimangacho imene chizaduleno chimanga atiganizeko mbi kufetereza musanyanyale nsanga madera ayi suti ndikunyanyala sindikunyanyala ndimafuna titathandizana madzulo ano ma-seconds kuti mwanena kuti kuli bwino chimangacho ngati chizatsike feterezanso mbudget umu aoneke otsika kuti kulima kudzapitirira anthu sanyanyala mukuganiza kuti thumbalo litakhala ndalama zingati kuti inuyo ngati mulimi amene so mukuyimirira alimi ena amene mwina foni zawo sizingagwire nthawi ino amwanamveka agani chifukwa mwina sakudziwa kuti mukufuna thumba la fertilizer litafika pa bwanji. Thumbali olo litakhala sikudusa pa 100 mana nteja kuti ndikuti munthu wako muzakwandisarani agula ngati chimanga tizagusa ma 20,000 ndikugusa kulo matumba 4 ukagula thumba la chimanga singakhale vuto ayi fati mazozo kuti payeka chimanga chikachita bwino tipatha kula matumba 70 olo matumba 60 chakuti kuti makhazi kuti poyamba tathabu awiri payekala paja pachiliso tathabu awiri ndi timatha kula matumba 60 chakuti nde atati angutisisira kwasa 100 paja mana nteja kuti mumuja mana nteja kuti bevuto sitingati kuti afike pa 50 tuzoti zinthu zinadula komanso nkuti ngoda sofereza yakoso kunataniso zinthu zinakwera komano asaduse ku pa 100. Tithokoze pamene mwatipasa chithunzithunzi ola mwanamveka alemba manotsi madzulo ano sitinganeneso kuti zimenezi sakumva atsike kufika pa 100 kapena otsika pansi fetereza ndekuti alimi mdziko muno athandiza kwambiri mu budget ya 2026 komanso ndikuti nkhani ya njala mdziko muno mukhati akhala athana nayo fati zilima tikuti ndikatenga pakuti fetereza tipanga olapo ayambise program kuti alimi akuluakulu azapasa kukongola fetereza akatero dziko lino Mungu anatidasakani mazambiri muziwa hii. Zimo kwambiri. Mukhale ndo usiku wapambana madera kuchaukaronga uko. Zikongwirira kumva maganizo anzika tumafuna zikhala ndi nkhani zoti ola mwanamveka wazizigwira madzulo ano kuti amalawa kunena izi akuti atsitse fetereza ndekuti nkhani yachimangayo itsikanso palibe. Masola bwanji pala inapa. Bwana wanga Maswera. Taswera maswa banja chimwe. Taswera ndimayesera ku balance kuti ndipite ku Facebook anthu ambiri ulemba kundikalipira apa kuti kodi feso mudziwerenga mfundo zathu ndiye tibwerebe pa inu ndikuti kumeneko mfundo yanu madzulo ano imene amwanamveka angayigwire ndi yotani koma. Kuno ndi kuli Livingstone ya Kurumshi. Okay. Ndithu kumano limati ndinene ndamva amwanamveka ngatanga mvere anthu ndikazo zingakhale zabwino kwambiri chifukwa chaonera kuti muno Malawi tili ndi tsoka anthu timangothamangirana kumangomangana koma sitimaganiza kuti anthu adi achani zimene zisizi kutikhuza anthu amene ali pa mipando amangoyang'anira kuzifundikira iwowoka nthawi zambiri kumano anthu sangalephere kutengera masiteteji amene anapanga bingu wantalika kuti athetse njala zawo olo Malawi. Okay. Pepani siti kunyoza koma ndikumbukira sindimwe mwana wang'ono panthawi ya bakiri muzu kuchoka kwa kamuzu masirozi wose ngati maro wose amene ma admark depot munka khala mileme mchimanga munalibe koma bingu anayeseza kuchita dress up njala muno Malawi munalibe njala koma pakati pano tikuziwa ngati economy tikuiziwa zinthu zimasika zokha ngati
zinthu zapezeka kwambiri pansika zimasika zokha tisamachite kudalira kulira mwa njira ina iliyonse yayi akanaonapo kwambiri pa fertilizer lero masiku ano olo ngakhale mkhala inuyo misa makawa simungagulire matumba foro amayi anu kumuzi kuti ndi wokalamba sizingatheke chifukwa zinthu ndizokwera kwambiri tsopano kufunsa timafunsa maganizo a anthu kumangonena chabe kuti atinaenda tinafunsa anthu akuti chani koma sitimamva zimene anthu akunena izetona zenizeni kuti zinthu zikwere zitsike zimatengera mmene commodity ilili pa market sizoona kusita chimanga kumafetera ndi udula mukupanga chani pamene papo ndithu olokakhala ngati nakuti anthu ophunzira ndikuphunzira kwa mtundu wanji kumene anthu akuna ndi ophunzira pamene papa chimene kuzembera kuti fetera isike chivuto lake lili pati ndizofunikira inu kuganizirani anthu tiziona anthu kumuzi uja amadalira anthu antauni kamene even amene akukwira ntchito amene akupanga business at a low scale ndi pamene amadalira kuna kuti ipo titengepo ndalama pamenepo kuti mwina tithandiza anthu munjira zosiyana particularly kumbali ya fetera ngati kupita kuyo pakati pano mtenga even pakati pano as we are talking now mtengo wa mbewu yeniyeni ukufanana ni thumba la fertilizer kutanthauza chani pamene papa taona ni anthu mukulowesa njala m'malawi munomu malala ndo atsoka chinthu chodandaulitsa kwambiri mwina even kubadwira m'malawi muno kati ukhala ngati anthu tonse mitu sitikugwira bwino pepani timaona tinena zoolonga fika nthawi zonse timakhala tikupwetekedwa mtima zimatanthauza chani zimene misaka makawa chonde amwanamveka akanaonapo pamene papa tikuona zinthu zimene zikuchitika koma mawa izakhala ngati chapi display fata atinanena tinatantani kuti koma nthawi ya Goodluck Gondwe anali minister of finance nthawi ya Bingu Ntalika anali president nthawi manager zinthu zinasika bwanji nthawi manager sangatengere ma strategy ya mtundu woterowo ziko lake lomweli vuto lake lili pati a Kristo so zimenezi zimakhala ngati ndichetera koma chilungamo Club Junta, building better Africa.